Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Ozordi dan nouvel nou pou vwar ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal avek Lazans Lagrikiltir, zot demande ki gouvernman i annan plis pour fer pour ki prodiksyon lavyann lokal i pa tonbe, son pri pa tonbe par rapor avek lavyann enporte. Nou pou osi vwar distribisyon bann byen dimoun ki'n mor oubyen ki manke pou vin pli efikas avek letablisman biro curator. Danny Lucas in ganny apwente dan sa pos curator. I osi annan nouvo anbasader Slovak pour Sesel ki'n prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan, in dir ki son pei i swete ranforsi korperasyon dan plizyer domenn. I osi annan bann travayer dan sekirite por ki'n swiv formasyon lo fason pour kontrol e fouy lo bann pasaze ki antre dan pei. Lo kote Moris, i annan Premye Minis ki pa'n aksepte demann lopozisyon pour abandonn serten proze ki pa irzan, e nou pou osi vwar ki Sekreter Zeneral Nasyon Ini in al Larisi pour fer kozri pour ede rod solisyon pour lager Ikrenn. E nou pou aprezan al lo bann detay sa bilten. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in kontinyen avek son seri sesyon ki pe organize avek bann antite gouvernman. In zwenn avek kat antite, parmi Departman Zafer Etranzer, Lazans Lagrikiltir, Komisyon Drwa Imen e Komisyon Reveni. Pandan sesyon avek Lazans Lagrikiltir, manm komite FPAC ti eksprim konsern ki serten fermye lo Praslin avek La Digue in fer resorti dan medya ki zot pe mazin sorti dan biznes prodwi lavyann lokal akoz pri manze zannimo in mont tro bokou. Plis konpetisyon dan marse pour manze zannimo e pourkwa pa gouvernman antre pour enport manze zannimo, ti serten sizesyon ki bann manm komite FPAC ansanm avek Lazans Lagrikiltir ti diskite bomaten. Zot ti pe diskit Livestock Trust Fund par rapor avek rapor Oditer Zeneral, anba ki Lazans Lagrikiltir in fer plizyer depans lo proze ki asosye avek fermye, ki enkli peyman sibvansyon ki'n sorti 9 milyon an 2019 pour ariv 85 milyon an 2021. Sekreter Prensipal Kevin Nancy i dir ki sa progranm sibvansyon pa soutenab, an vi ki pour sa bann de dernyen lannen, gouvernman ti pe pey plis larzan lo sibvansyon ki sa ki i ti pe ranmase atraver taks lo lavyann enporte. Sa lannen la nou pe prozekte ki i pou mont plis ki sa. E i annan bann travay ki nou pe fer internally, ansanm avek Minister Finans. E la nou pe travay lo bann fason ki nou kapab redwir, fer desann sa subsidy, selman akoz ou pa pou kapab koup subsidy overnight. I pran tro bokou, ou pran en shock. Ou bezwen travay ansanm avek bann fermye, fer zot fer bann fason ki zot vin pli efficient dan zot laferm. E menm ankouraz bann lezot akter. Akoz la, pour le moman, nou annan prensipalman trwa main supplier of animal feed avek DOC. E ler ou ankouraz bann lezot akter pour antre ladan, i pou annan en eleman lo pri tou. Savedir nou pe get tou bann alternativ ki nou kapab redwir subsidy pour ki fermye benefisye e menm gouvernman benefisye. E parey mon pe dir la, si nou pa fer serten mitigation measures, ou pou war ki ou pou ariv apepre 100 milyon ki nou bezwen fork out pour fer payment of subsidy. Msye Nancy i dir ki manze zannimo i pran apepre 65% kou total elevasyon zannimo e ki sa i zot konsern pli mazer ki zot pe al adrese. Zot in fer en survey oubyen zot pe al fer ki pou regarde si zot step in, zot ede. Mon konnen sitiasyon i koumsa, gouvernman pa kapab, i pa kapab, be selman mon krwar en gouvernman responsab, i pa pou les en keksoz koumsa agrave. Bann commercial livestock farmers, zot tou zot pe benefisye avek zot subsidies. E par kont, nou ti pe war ki dan lepase ou ti annan en lalis kot ou ti annan en fermye annan de koson, 200 poul, 50 poul, zot ti pe benefisye avek sa subsidy tou. Me la nou pe dir sa commercial livestock farmer, savedir zot tonm dan sa kad kot ou pa pou war zot pe fermen. Akoz zot pe prodwir lo en lesel, zot pe ganny zot abatwar, slaughter fee, zot pe ganny zot carcass fee, zot pe ganny zot manze zannimo, e ou pou war ki ou pou kontinyen annan prodiksyon. Selman par kont, i pou afekte plis sa bann dimoun ki annan de, trwa koson. Kot i annan serten dimoun ki anvi antre fer, ede fer antre bann zannimo pour ki ou ganny, ler i antre an kantite, ou ganny plis konpetisyon out there. E menm nou get bann diferan lezot alternativ kot nou kapab fer antre pour ed sitiasyon. Eski ou pe dir nou la, apremidi la, ki travay ki zot pe fer, se pour asire ki okenn sa bann dimoun pa fermen, e zot kapab kontinyen fer zot aktivite laferm, zisteman pour anpese ki nou manz zis lavyann enporte, me ki osi annan en balans ant lakantite lavyann enporte avek prodiksyon lokal? Bann commercial livestock farmer, bann ki zot in toultan ganny larzan subsidy, e zot pou toultan gannyen, menm ki pou redwir dan en fason tranzisyonnel, sa subsidy pa pou sorti net li. I pou zis ganny redwir apre en serten letan. Selman zot tou zot pou gannyen, zot tou zot pou ganny sa larzan, e sa bann travay, i dan sa travay ki nou pe fer. I dir ki annan travay ki pe ganny fer pour koup lo lakantite larzan ki gouvernman pe envestir dan sa progranm lasistans ki'n agrave avek pandemik COVID-19 e pli resaman lager ant Larisi e Ikrenn. An sa ki konsern Departman Zafer Etranzer, sete Sekreter Prensipal pour sa departman, Vivienne Foctave, ki ti diriz delegasyon ki ti enkli zofisye ansarz pour finans e Direkter Zeneral Resours Imen e Administrasyon kot sa departman. E enn bann kestyon ki ti leve, sete lo en diferans 10.9 milyon roupi ki ti annan dan kont Trezor kot Departman Finans e dan kont bann lanbasad ki tonm anba Departman Zafer Etranzer. E odit in fer resorti ki annan en gran varyans ant rikord labank kot sa bann misyon aletranze e rikord kot dan sistenm kot Trezor. E sa gran varyans i date plizyer lannen. E bann, par egzanp, lo remitans li menm, i annan en sonm 21.4 milyon total. E sa i fer en varyans 10.9 milyon avek kont ki in ganny soumet par bann misyon overseas an total. E la nou eksepte pour Geneva. Mr Chair, sa ki nou pe koz lo la, i sa bidze ki nou anvoye kot lanbasad, akoz nou rikord isi kot Foreign Affairs, isi Sesel, i an roupi. Kot misyon i dan diferan currency. Ler zot anvoy cash book tou le mwan, ti a preferab si zot ti fer tou le mwan pour gete ki currency, ki exchange rate ti pe ganny servi ler nou ti anvoy zot bidze, ler zot ti pe fer tel depans. Sa pa'n ganny fer, in akimile, in akimile, in akimile. I en kestyon accounting. I pa vedir ki lanbasad i annan sa larzan la. Non. I pa vedir ki zot in mal depanse, non. I zis en kestyon accounting. Ti osi annan Komisyon Drwa Imen e Komisyon Reveni ki ti'n vin devan Komite FPAC pour reponn plizyer kestyon ki nou pou pas dan en prosen bilten. E demen, sesyon FPAC i kontinyen. Bann antite pou enkli Konsey Travayer Sosyal, Sekretarya Lasanble Nasyonal, Departman Prizon, Departman Lapolis e Lazans Swen Lasante. Tou sesyon pou pas an direk lo SBC 2. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal pou demen rankontre bann konplenan ki'n vin devan sa komisyon, sa dan en rankont en zournen ki pou fer dan lasal konferans STC ant 9 er a 3 er apremidi. Sa komisyon in dir ki akoz bann protokol lasante e plas osi ki limite, se selman bann konplenan ki annan bann ka e ki'n anrezistre lo lalis bann partisipan ki pou annan drwa asiste sa rankont demen. Sa rankont pou an direk lo SBC 3 e YouTube. Lakantite ka aktiv COVID-19 ziska yer i 581, 487 lo Mahé, 65 lo Praslin e 25 lo La Digue e kat lo Silhouette. Pli gran kantite ka i Anse Royale, 45, swivi par Perseverance avek 42 e Grand Anse Praslin avek 35. Ankor en lot dimoun in mor sa semenn avek maladi relye avek COVID-19, ki fer total an tou in ariv 166. Minister Lasante i dir ki lakantite dimoun ki'n mor ziska prezan sa lannen avek maladi relye avek COVID-19 i 31. Minister Lasante i repete ki vaksen i reste sa zouti valab pour lit kont COVID-19. I pou aprezan annan en landrwa santral kot en dimoun i kapab ale konsernan tou keksoz ki konsern siksesyon e drwa propriyeter. Sa i kot nouvo biro curator Sedani Lucas ki'n pran sa nouvo post. Bomaten, Msye Lucas ti pret serman dan en seremoni ki'n fer State House. I, Danny Silva Lucas, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Danny Lucas i pret serman anver Konstitisyon e apre en serman ofisyel pour li vin nouvo curator. Sa ti dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando, Sef Ziz Ronnie Govinden, Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal Bernard Georges, Attorney Zeneral Frank Ali, Sekreter Deta Mohamed Afif, manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ek madanm Msye Lucas ek son trwa zanfan. Se Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ki'n apwent Msye Lucas dan sa pos. Sa pos ti'n ganny kree anba lalwa Curatel ki ti vin an fors an Zilyet lannen pase. Sa lalwa ti swiv rekomandasyon fer par komite ki'n drafte Kod Sivil Sesel. Oparavan, se ti Rezistrar Zeneral ki ti pe desarz responsabilite biro curator pour administre propriyete dimoun ki Lakour in deklare konman absan oubyen ki'n mor san en zeritye. Kot i annan later, lalwa i fer provizyon pour en egzekiter ganny apwente. Now, curator, kot i vini, li, se ki i pran plas Lakour. Akoz Lakour avan, kwa, i ti apwent bann egzekiter. La prezan, tou keksoz kot i konsern siksesyon, kot i konsern bann drwa propriyeter abandonnen, kot i konsern bann propriyeter kwa i pa Sesel, kwa i pa kapab zer zot propriyete, e esansyelman bann propriyete ki napa en zeritye. OK? So, sa avan ti touzour anba Curator of Vacant Estates. La, sa bann amannman lalwa ki'n fer, se in prezan pran bann size kwa i related avek sa bann keksoz, anmenn tou ansanm, ki en fason ou annan en landrwa santral kot ou pou ale, kot i pou annan sa dimoun, sa curator, kwa i pa zis fer apwentman egzekiter, me osi i administre, i supervise sa bann apwentman. OK? E se pour sa rezon kot curator i kapab sivey sa bann apwentman. I kapab demann bann egzekiter pour rann en kont kwa ki pe arive. Ler i ti adres bann dimoun prezan, Prezidan Ramkalawan ti dir ki sa size later, zeritye, egzekiter e lezot, i enn bann size ki konsern nou popilasyon en kantite. I dir letan ti pe fer revizyon dan Kod Sivil, sa ti enn bann size ki'n anmenn plis deba lo lapar piblik. Prezidan i swete ki avek sa nouvo pos curator, sa i ava met en pe lord dan sa bann zafer. Pou annan en limit letan apre ki en dimoun in mor, pour ki sa leritaz i ganny partaze e ki tou bann zeritye i ganny sa ki zot devret gannyen. E sa se en peryod 2 an. E sa mon espere ki vreman i ava kapab ed nou pour nou aret ek sa bann problenm later zeritye. Parski i annan bokou propriyete Sesel ki dimoun i dir ou pa kapab fer nanryen akoz sa se later zeritye. E i annan, pourtan, i annan bann zoli morso later ki ti a kapab ganny devlope, ki ti a kapab fer lakaz lo la, e parfwa i annan problenm kot zafer en zeritye pa oule sinyen, lot pa oule sinyen. E donk, mon mazinen ki dan ou responsabilite, ou pou bezwen osi pe koz avek bann dimoun, bann zeritye, pour sey parfwa rod bann solisyon amikal pour ki kapab bouz devan. E sa pou rezoud bann sitiasyon. An menm tan ki Msye Lucas i okip sa pos curator, i reste touzour konman chairman Komisyon Eleksyon. Msye Lucas i annan en degre Bachelor Law dan lalwa kot Liniversite Kent, Grann Bretagne, e in osi travay konman en avoka Leta e osi avoka e noter dan sekter prive. Slovaki i anvi ranforsi relasyon avek Sesel dan domenn lasante, ledikasyon, sanzman klima, e in osi annan diskisyon lo lager Ikrenn. Sa i serten size ki nouvo anbasader Slovak pour Sesel, Katrina Legledonova, in diskit avek Prezidan Ramkalawan e osi avek Vis Prezidan Afif, apre ki'n prezant son dokiman akreditasyon State House bomaten. Anbasader Legledonova ti akonpannyen par son konsil onorer Sesel, Guillaume Albert. I baze Nairobi, Kenya. Sesel avek Slovaki ti etabli relasyon diplomatik an 1993. Climate neutrality 2050 is a global challenge, and we strongly believe to achieve our goals, we need to work together as a team. Apart from, of course, the climate crisis, which is crucial, we address as well quite a grave situation which is going on in Europe. We have expressed our appreciations on the position of Seychelles on the Russian aggression on Ukraine. We appreciated your stance because Slovakia is bordering Ukraine and felt very strongly the consequence of the conflict, of course, and we share the same position, and it is to cease the fire and the armed conflict as soon as possible in order to avoid any more civilian loss. Apart from those two quite strong global challenges, we addressed as well cooperation in the education sector. You have quite a number of your students studying in Slovakia. Of course, we would like to, and we will provide few scholarships as well to enhance this cooperation. And the last sector is, of course, trade, where we have to enhance the cooperation a little bit more and find common grounds to do so. Lafason pour get profil bann pasaze e kalibre bann lekipman i detrwa bann nouvo kapasite ki bann travayer kot i konsern sekirite por pe gannyen. Sa i dan formasyon 3 zour kot sa bann travayer pe agrandi zot konesans lo ki mannyer pour fer bann prosedir sekirite avek bann viziter. Sa formasyon apele Introduction to Passenger Baggage Screening and Searching in konmanse ozordi e pou ale ziska le 28 Avril kot Lakademi Ladefans, Ile Perseverance. Tou le lannen, i annan en kantite pasaze ki vin Sesel. E letan zot poz lipye ater, zot ekspekte pas atraver lenspeksyon pour fer sir ki zot napa okenn keksoz ilegal ler zot rantre dan pei. Lo airport, i deza annan bann fasilite an plas, me lo por zot napa sa fasilite. Me la, avek formasyon ki bann travayer in konmans fer avek bann eksper sorti kot Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, zot pe kapab ganny en pe konesans lo ki mannyer pour fer en tel prosedir. Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki sa latelye pou benefisye bann sekirite dan por pour fer zot travay en pe pli byen. I enportan ki sa training, parey in refer sorti, i ganny anmennen isi Sesel. E parey in dir, i premye dan son zanr ki pe ganny fer e zot in konmans avek Sesel. E nou annan bato touris ki pe vini. E pour le moman, por, zot pa ankor fer sa practice. E sa, zisteman, larezon ki nou'n dir, be bon, annou konmans sa training, train nou bann zofisye, koumsa nou a konmans enplimant sa search and screening of passenger baggage parey sa workshop la bomaten. Pour konmanse, byensir, ou bezwen train, e ler ou fini train, ou bezwen annan lekipman. Ou pa kapab fer search, ou napa lekipman. So, i pou annan osi bann lekipman ki, of course, dan training, zot pou war ki neseser. E la, mon mazinen ki bann Port Authority e lezot agency konserne, zot a konnen ki kalite lekipman ki zot pou bezwen aste pour kapab fer sa bann zofisye ki'n ganny train, pour zot fer zot louvraz apropriye. Zofisye proze kot Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, Kiruja Meshini, i dir ki zot in swazir Sesel akoz i en pei kot bokou bato krwazyer i vizite. Actually, the course is being run in Seychelles, is being piloted here because of that reason. We wanted to start with a country where we can actually benchmark and also be able to provide any support that we can to enhance security of ports. As you know, with airports, you do have very, very secure terminals, but when it comes to port terminals, it's not always the same. So we want to benchmark on best practices so that looking at what's happening with maritime security today, globally, we're seeing emerging new threats to security, including, you know, terrorism against, you know, port facilities. And therefore, you need to be a step ahead in preventing those things from happening. So we're just really just being proactive, and we are very glad that Seychelles is being very proactive in making sure that all their ports are secure. Bann partisipan pou osi vizit airport kot zot pou kapab ganny en apersi lo bann fasilite sekirite ki deza an plas laba. Dan sa progranm, finanse par Linyon Eropeen, i annan partisipan sorti Lotorite Avyasyon Sesel, SCAA, Komisyon Reveni Sesel, SRC, Lotorite Por, Imigrasyon e SMSA. Pour anpese ki annan lenteripsyon ouswa koupir kouran, PUC in anvoy en zenerater lo standby lo Praslin. An se moman, lo stasyon lo Praslin, i annan apepre 12 zenerater. Direkter Zeneral pour Elektrisite, Ravin Sunassee, in dir ki PUC pe osi travay lo lezot plan kourt e osi plan a long term pour ede soulaz demann elektrisite lo Praslin avek La Digue. An se moman, demann in slightly above nou safe generating capacity. Fortunately, tou nou zenerater ankor pe marse, menm si enn nou pli gro zenerater in due for major overhaul, nou pou bezwen postpone li pour le moman. E solisyon imedya ki nou bezwen, one, pour nou fer la, se transfer en zenerater from isi lo Mahé, ki lo standby. Sa se en zenerater ki dan en container, i containerized plant. Son kapasite 1.2 megawatt. Komansman ozordi, sa zenerater in fini ganny load lo barge, i pe kit Mahé tanto pour ariv Praslin dan milye lannwit aswar. E demen maten, ler nou pou unload, toudswit, nou bann personnel pou konmans asanble zenerater lo site kot nou power station Praslin, pour nou sey nou mye pour nou met li an mars semenn prosen. Ler sa i pou vin an mars, i pou ed nou pour nou kapab prezan shut down sa pli gro zenerater ki nou annan Praslin, pour nou kapab fer major overhaul lo la. Sa solisyon ki mon'n mansyonnen, transfer sa containerized plant from Mahé pour al Praslin, sa se en solisyon imedya. Me nou short term solution ki nou'n fini konmans travay lo la, se travay lo en tender process pour nou procure kat nouvo zenerater pour ranplas kat vye zenerater ki deza la lo Praslin. Sa prosedir i pou pran nou apepre 2 an. Ler nou'n fer tender, nou pou tender out, nou fer li internationally, e apre nou'n tender, whoever is the winning bidder, zot pou bezwen manufacture zenerater, ship isi, e asanble, sa pou pran at least 2 an. Sa i pou en prosedir ki pou from la 2022 ziska 2024. In addition to that, nou pe osi get posibilite pour nou met PV lo La Digue. Sa se en kapasite 2 megawatt. Sa osi nou pe konmans tender very soon. Nou pe finaliz nou site lo La Digue. E osi nou bezwen get tou bann network reinforcement ki bezwen ganny fer ler nou antreprann sa proze. E trwazyenm proze ki nou pe anvizaze fer konmansman sa lannen pour fini lannen prosenn, se pour met en trwazyenm undersea cable from Praslin to La Digue. Akoz demann pe kontinyelman ogmante, koumsa si arive i annan en problenm lo enn sa kab, nou ava ganny de ki pou toultan la an fonksyon. Pour nou medium to long term solution, nou pou bezwen definitivman regard konstriksyon en nouvo power station lo Praslin. E sa, nou pe anvizaze met li an operasyon ant 2027 a 2030, pour nou kapab cope ek demann ki pou kontinyelman ogmante. In addition to sa nouvo power station, nou pou osi get posibilite pour nou kapab konstri en nouvo PV farm lo Praslin a en kapasite 5 megawatt. E pandan Zanvye to Desanm, maksimonm demann pour elektrisite i dan mwan Avril. E sa nou'n remarke akoz tanperatir ki vreman o, e demann pour elektrisite i ogmante, akoz i annan bokou plis lekipman ki reste on, sirtou air condition. Ler nou ambient temperature deor i pli so, whoever ki pe servi aircon, aircon pou konsonm plis elektrisite, akoz i depan ki mannyer ou set ou tanperatir aircon, e ou pou servi plis lenerzi, akoz deor ambient temperature i pli so. PUC in resevwar konplent ki zot bil elektrisite in monte, e nou pe prezimen ki sa se akoz pour le moman, Mars, Avril, Me, tanperatir i vreman so, e definitivman i pou annan en lenpak direkteman lo lakantite unit ki ou pou servi dan se ou, sirtou bann lakaz ki annan air condition. Si ou ambient temperature deor i bokou pli so ki oparavan, ou air condition, si i depan ki degre ou set li, i pou servi, i pou pran plis letan pour li koupe, pour li shut down, ki ler deor i pli fre. E sa i pou annan en lenpak direk lo konsonmsyon elektrisite. Menm si mon'n eksplike ki sa lasaler i pe zwe en rol kot konsonmasyon elektrisite pe ogmante, i annan en posibilite ki i annan en mistake ki'n arive ler meter reader pe lir en serten bil. Sa en human error, i arive. Alor, nou ankouraz konsonmater ki si zot war zot bil in mont en gran kantite, pour apros PUC lo diferan platform ki nou deza annan a dispozisyon piblik. Anmenn plis larzan pour bann biznes, osi formasyon pour bann travayer, bann benefis ki Sesel i kapab gannyen apre ki'n zwenn group ARIPO, lorganizasyon ki responsab bann propriyete entelektyel dan rezyon Lafrik. Sa avek bi pour ankouraz plis endividi pour kree en biznes e anrezistre zot mark. Sa bann pwen ti ganny resorti dan en seminar ki ti fer kot Care House resaman avek bann lorganizasyon lokal ki travay ek bann propriyete entelektyel. Annalisa Mondon i en artis ki kree bann prodwi an servi larezin. I pe fer sa pour en an edmi. E pour tou sa letan, i pa'n zanmen anrezistre son mark, me avek bann defi ki i war li pe rankontre avek son biznes, Annalisa pe aprezan mazin anrezistre son mark. Mon pa ti war li en nesesite konmsi. Selman pli ale, konmsi mon war dimoun pe kopi mon louvraz, zot pe fer egzakteman konmsi parey mon pe fer. Apre, annan menm dimoun ki'n apros mwan, i anvoy mwan mon portre, demann mwan konmsi si mon kapab fer sa. Ler mon dir zot mwan ki'n fer, i dir mwan, be entel dimoun ki'n anvoye, konmsi dir zot louvraz, konman mon konmans dezapwente koumsa. I annan menm dimoun ki'n pran mon portre, in poste, konmsi zot pe advertise as their own. In dekouraz mwan ta fwa, konmsi. Selman apre, i annan lezot dimoun ki motiv ou, i donn ou sa pti backup, ou kontinyen. Mon pe mazin al anrezistre mon brand. Apre, well, mon fer tou mon keksoz mon menm, mon printing, mon business card, mon annan tou mon masin, tou keksoz. Mon pou angrave mon brand dan mon louvraz. Koumsa ki personn pa kapab dir, be mwan ki ti fer sa. Michael Savy, koni konman Iron Kid, ki en artis dan lanmizik pour 22 an, pe mazin menm keksoz. I dir ki i ti'n deza konmans met ansanm son bann travay pour li anrezistre akoz lenportans ki i vwar sa i anmennen sirtou pour bann artis. Years from now, sa i pou vin ou zeritye, zeritye ou fanmir e ou menm ou travay. So, ou bezwen fer sir ki ou travay i ganny proteze anba lalwa copyright, akoz ou pa mind lezot dimoun servi ou travay, lanmizik i la pour ganny eksplwate, me selman i ava vin ek en permisyon, e reminerasyon pour ou sa artis osi tou. E si ou travay pe ganny breach, pe ganny servi de fason move, e ou annan en platform legal pour fight pour right. Propriyete entelektyel i bann propriyete ki en dimoun i envante oubyen kree. E a sak fwa ki en endividi i kree en nouvo keksoz, i enportan ki i anrezistre li. Sa, i pangar en lot dimoun i pran konmsi pour li. ARIPO i sa lorganizasyon ki responsab bann propriyete entelektyel dan rezyon Lafrik. E le 1 Oktob lannen pase, Sesel ti zwenn sa lorganizasyon ki fer li 21yenm pei ki zwenn sa group. E pour konnen en pe benefis e manda sa lorganizasyon, en seminar ti ganny fer avek bann zofisye kot Biro Rezistrar Zeneral e osi bann lorganizasyon lokal Merkredi. There's a lot of information that ALIPO has regarding intellectual property. So we are going to create a platform where we share information, we build the capacity of Seychelles, we do trainings and ensure that Seychelles prospers as far as intellectual property is concerned. Earlier on, I mentioned that there's the Harare Protocol, which Seychelles has acceded to. But there are other protocols, for example, the Banjul Protocol on marks. The Banjul Protocol on marks is extremely important, especially for SMEs, as they create their brands. When we talk about marks, maybe that's a bit legalistic, but in terms of practical communication, those are brands. So we are having conversation with Seychelles to accede to the Banjul Protocol so that we can also start registering marks and brands on behalf of Seychelles so that the economy can boost. There are other protocols like the Swakopmund Protocol, the Arusha Protocol. Recently, we have the Kampala Protocol on voluntary registration of copyright and related rights. Those are engagements that we're having during this session to see how can Seychelles join these other protocols so that they have the full benefit of what ALIPO offers. Rezistrar Zeneral Wendy Pierre ti osi fer resorti ki bi sa rankont se pour osi sansibiliz bann dimoun lo lenportans propriyete entelektyel e ankouraz zot pour anrezistre zot bann prodwi. Ou konnen gouvernman i koz lo lenportans pour nou diversify nou lekonomi. Ok, par egzanp, nou vwar avek COVID, bann challenges ki'n anmennen avek nou reliance lo tourism sector. So nou vwar li konman sa tool ki kapab ganny servi pour add plis valer, par egzanp, dan nou bann sekter komers, dan trade ki nou fer, e menm parmi nou bann antreprener. Ou konnen, this is sa misyon ki nou lo la, nou biro Rezistrar i travay avek trade, avek bann lezot partner. Nou anvi anmenn plis sa knowledge a laporte nou bann dimoun. So sa delegasyon i pe ed nou, ou kapab dir, dan sa misyon ki nou annan pour nou build sa awareness Sesel, e osi pour nou kapab vwar benefis, me osi pour nou kapab retenir benefis ki bann propriyete entelektyel i kapab anmenn pour nou konman en pei. Savedir, nou ankouraz dimoun ki devlop bann prodwi, ki annan zot non, ki zot anvi proteze. So, nou ankouraz zot pour zot vin anrezistre kot nou. This is the way you protect your travay ki ou'n fer, ki ou'n envestir resours, lenerzi ladan. Ok, ou protez li par vin anrezistre kot nou biro. Apre sa seminar Merkredi, zot ti apre zwenn Sekreter Deta kot Minister Finans, Plan Nasyonal e Komers, Patrick Payet, kot Msye Twebaze ti pe met lanfaz pour Sesel kree en polisi nasyonal konsernan propriyete entelektyel. I dir ki sa pou ede gid bann diferan partner lo zot rol e zot kontribisyon dan sa sekter. En zonm 65 an, Antoine Pool, in ganny dekouver mor dan lanmar ki baliz avek en pon pa lwen avek lotel Maya, ki pa tro lwen avek kot sa msye i reste. Lapolis i dir ki sete en pti garson 12 an ki reste dan Zanmerant ki ti fer sa dekouver e apre alert lapolis. E lapolis ti ganny enformen lo sa lensidan ver 8h10 ozordi bomaten. Dapre lenformasyon ramase par lapolis, dernyen fwa ki Msye Pool ti ganny trouve vivan ti yer ver 9h diswar, letan i ti kit lakour en zanmi ki reste dan sa Zanmerant. En lanket in konmanse pour esey etabli sirkonstans an atandan rezilta letopsi pour determin egzakt lakoz sa lanmor. En msye 74 an avek nasyonalite franse ki ti lo vakans Sesel in perdi son lavi tar apremidi an Source d'Argent La Digue dan en lensidan. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 4h17 apremidi, apre ki sa msye ti'n ganny anmennen kot sant lasante Logan La Digue pour swen medikal, kot i ti ganny sertifye mor par dokter kot sa sant lasante. En lanket in konmanse pour esey etabli sirkonstans an atandan rezilta letopsi pour determin egzakt lakoz sa lanmor. Lakour Siprenm in ozordi sarze e rimann pour ankor 14 zour sa madanm Sierra Leone ki aze 32 an, ki apepre 1.7 kilogram drog, posibleman kokain, ti ganny dekouver dan son bagaz. Sa akize ti ariv Erport Enternasyonal Sesel Merkredi le 6 sa mwan, sorti Letiopi lo en vol Ethiopian Airlines. Semenn pase, Lazans Proteksyon Sosyal ti anonse ki apartir sa Dimans, le 1 Me, lasistans sosyal pe ogmante par 32%. Maksimonm ki en lakour i kapab gannyen pou 5224 roupi, pour le moman sa i 3945 roupi. Ler i ti fer sa lanons, Sef Egzekitif sa lazans, Madanm Brenda Morin, ek Direkter Zeneral pour Planifikasyon Nasyonal e Komers dan Minister Finans, Lenny Pilate, ti donn plis detay lo fason ki sa lazans i azir, plis transparans ler i fer evalyasyon dokiman ki dimoun ki pe fer laplikasyon i devret anmennen e osi paramet ek mezir dan sistenm ki'n ganny aziste. Parey ti ganny anonse boner Mars 2022, gouvernman ti konsider en logmantasyon dan kalkilasyon lasistans byennet sosyal, ki vedir lasistans welfare. Dan sa desizyon, gouvernman in aprouve ki lasistans welfare i ogmant par 32%. Sa i pran kont lefe ki sa nivo i baze lo en resers preski 10 an pase. Alor, sa i pran kont sa gran logmantasyon dan pri lavi pandan sa dernyen peryod, e sa i anliny avek komitman gouvernman pour asire ki bann ki trouv zot dan en sitiasyon ekonomik difisil pa ganny pli defavorize. Me anliny avek sa, ASP pou kontinyen asir ki i annan transparans dan son evalyasyon. Parey nou'n soulinyen, lalwa lazans i egzize ki bann aplikan i anmenn serten dokiman pour lazans kapab evalye zot ka. Nou'n aprezan asire ki manm piblik pa bezwen anmenn serten dokiman akoz nou annan akse entern avek sa bann dokiman. Par kont, manm piblik pou bezwen anmenn ankor kart idantite pour sa aplikan e tou dimoun kot lakour, papye saler, bil kouran ek delo, laprev loan lakaz, resi loan lakaz HFC, laprev peyman lakaz lwe, laprev lasistans part rental, dokiman tribinal lafanmir e bank statement. Diskisyon avek labank i pe byen avanse pour ganny statement labank sorti direkteman kot labank e manm piblik pou ganny enformen de ki sa i finalize. Nou osi rapel manm piblik ki bann loan personnel pa ganny konsidere dan kalkilasyon welfare. Loan personnel i vedir loan ki ou'n pran pour bann depans personnel, par egzanp, loan pour aste pake pour met dan lakaz, loan pour al en tretman medikal, loan pour aste en transpor, loan pour bann entertainment, loan etidyan e lezot ankor. Menm si lazans i reste angaze anver son manda pour ed bann ki trouv zot dan problenm finans, nou osi ankouraz bann aplikan pour vin responsab dan zot bann depans e evit okenn depans oubyen det ki initil. Lazans i ankouraz zot pour fer en bidze dapre zot reveni lakour. Mersi. Swivan direktiv par Kabinet an Mars, en working group ki ti enkli reprezantan plizyer lenstitisyon dan sekter piblik ti ganny formen. Nou bi sete pour fer en resers pour etabli si sa nivo lasistans welfare e nivo rates i reflekte sa nouvo realite ki nou pe fer fas avek prenan kont kriz Likrenn ek Larisi. Dapre lenformasyon fourni par ASP, i montre ki demann pour lasistans welfare in redwir depi 2020. Lo en baz ekonomik, prenan kont bann recent developments, sa i kapab an rezilta louvertir pei, lakantite lanplwa ki'n ogmante, me osi lozikman akoz sipor finansyel ki pa ti soutenab an rezilta COVID in bezwen redwir, prenan kont nivo pei. I osi enportan pour note ki aplikasyon checklist e prosedir ASP in ganny ranforsi pour vin an konformite avek lalwa ki gouvern fonksyon ASP. Baze lo sa resers e rekomandasyon ki kapab ganny aplike dan limedya, Kabinet in aprouve ki apartir le 1 Me, maksimonm lasistans welfare ki en lakour i kapab gannyen i en valer 5224 roupi, ki 32% pli o ki sa lekivalan 3945 An term roupi, sa i lavaler 1279 roupi. Pour note, sa nivo lasistans welfare oparavan, ankor enn fwa, 3945, ti ganny fonde lo en rezilta en resers lo Household Budget Survey date depi 2013. An plis, de lot paramet in osi ganny aziste pour reflekte larealite ozordi kot i konsern devlopman dan pri lavi. An se ki konsern sistenm weight, Kabinet in aprouve ki mezir dan sistenm ki ganny servi pour zanfan 0 a 17 an in ogmante avek bi kouver e ed plis zanfan. Pour konkli, analiz dan nivo welfare assistance i enn ki bezwen kontinyen alavenir, me osi ganny fer dapre bann sistenm an plas pour minimiz risk labi e pran konsiderasyon ekonomik, sosyal e osi bidzeter dan pei. Thank you. E sa ti Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, e osi Direkter Zeneral pour Planifikasyon Nasyonal e Komers dan Minister Finans, Lenny Palit, ki ti pe donn en pti pe plis leksplikasyon swivan lanons ki sekirite sosyal, asistans sosyal pe al ogmante par 32 poursan pour sorti 3945 roupi pour vin 5224 roupi. E pour la, pour le moman, mon ava dir ou mersi pour swiv bilten.